India Prime Minister Narendra Modi Prime Minister Anghoi ingni det pen kedam tang bo signify kretrok arni anke ningkan crazy plengtang lo. Bangso ningkan crazy ke pleng arni pen pacheton dunsi kedam tang bo signify kretrok arni dongkamukam Atal Bihari Vajpayee bhavana long ason kachepate la pen ke paklang asai dengpon. KACCM Dr. Tuliram Ronghang Aluhisar po manpen kachitong dunalong MP Amar Singh Tiso MLA Rup Singh Teron pen danglok EM MACatum lapen BJP Songja potum chetong dunrinti. Bangso hut Narendra Damodar Modi India Prime Minister Anghoi ingni det pen alangli ke claim kedama putha ratpen chethanchi moma sai setami bangso hut pamanpon. Kedam tang det pia dangalong Congress aracharia songatum kachari bomahut langdamlo pulote AIIMS mate All India Institute of Medical Science longner kep setami BJP ahut long korake thom medical kacharli anghoya phai Congress kacharia hut suri trokner kebra hinira pharo phora thom kebra ke thom lapen BJP atum kacharia hut lak isira suri troksir kebra hinira pharo plira troksir kebra trok an anghoi pabat ponlo. Anchot kalisi rong rup arlo atok ano towar lapin sekelang ahem University pen danglok ki ongdung kaching thurasai klempon lo pusi CM Tuliram rong hanga hin pen than pachini pon. Aprang ele tu ke 6-7 position situ. Nono bangke ele tu 8 position an nono bang nang le lo 4 position nang le. Lalo isi bangke lapen karbiang long lam putamina tum thek long lo karbiang long tame kaching thur. Narendra Modi ningkan crazy ki do hot ele tum akapreka sayang deng central government pen johang da mail tumana kipina ke pejir itum theklong si pini toar pen chenglok school pen chenglok college pen chenglok medical sub central institution pen chenglok ang ton kaching thura sayang deng ta mi si pen kapa prang kaching thura sayang deng itum thek konong bom loke lasi tangtelang sita klempon bom lo non harogat tumpreng hujai dong kam hamre no tuwar ta me tangte lang sida klembon bom lo lasi lani non ningkan pli do lang la ningkan pliang bong karbiang long ka chelar ke asam bong number 1 sinai tum theklong ji da ka chal borenga war sai ta me non ki thurmia we tum phan itum ki pika pajir penani tum chi sik pon no lasi la ningkan pliang bong sika chelar thidung ka chelar asayang deng the 2 lakh Narendra Modi kachari pon NDA sarkar ki do sil tum theklong Halapu MP Amar Singh Tiso hin pen setami PM Modi kacharia hut ki claim kedam pen danglok raraphan kelang ke paching barpon lapen dhoramalam chipupe pin pensi det pia dangalong kedo an araraphan kelang pang barpon lo pusi ningje pon son reson aphan se me kuti kep kiduk araraphan tipon lasila so sarkar lapen non lahai ke claim pen non kuti ingko rapo muni tunga aprang kiduk pen nombang plang mucot an nang liat mane below poverty line pen above poverty line wang lata ilitum kadok awe press media pen cenglo kadok awe ilitum cekhan lapen ke News report KTV News